Yan, Uya ang Hapot. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba, tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mo mga tay, kay puhan na sa bayaning proteksyong Leverage Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kan atay. Ini po may Silimarin na hali serve natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtawning proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Leverage, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, dapat pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Dahil pong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot mga tugang sa DCGB. Apudan ko ngunyan si Congressman Alfredo Garbin Jr. kanako Bicol ta sa mga magurang tabi dyan sa SL, sigang harapot sako. Dapat na madangog ta mga tugang ang although binasa ko na sa endo kasuhapon, so stand kan ako Bicol may kinaraman duman. Pero mas maray na po na magkaigwa kita ki nagkaperang hapot, may kinaraman po sa mga scholarship grants tabi na ipinag-repair sa tuya kan mga magurang dyan sa SL. So mga day po nakaisabot kang issue, kanumi naging simana, igwaki more than 1,000 pong students na naputol. I don't know kung tama ang term ko, nawara o na-suspend gayod sa scholarship grants mga tugang sa SL. No? Yan ang sa tuya niya na husayon. Siyempre, sa mga magurang, makulog mga tugang ang sendang na ngayon, napundong bigla o whatever. Pero nahiling ko tabi so post ni Congressman Garbin, gigibuhan kipaagi, gigibuhan kipaagi mga tugang para matabangan ang tabian sa tuya mga tugang na mga parents, no. Mas maray tabi na kaurunon ta mismo ang representative kan ako Bicol Party List. Good morning Congressman Pido. Welcome po sa tuyang programa. Good morning, Henry, and good morning sa gabos na nagantabay kang PBN DCGP. Yes, congratulations. Inutong ko una po itong activity ka so hapon duman sa Embarcadero, so sa Operation Smile, ano. Pero kadakol kang nabinipisyan po kang programang ito, Well, tama po. It's about youth empowerment. Nakonsay na 80 mga kabataan. Tinawag na seed fund coming from different municipalities in the province of Albay to come up with a community project relating to youth empowerment and participatory local government and dakulang impact sa sindang komunidad. And it touch base on different kinds of programs, igwa sa agrikultura, igwa sa kapalibutan o protection of the environment, pati na ang libreng pagpa-photocopy. So these are the programs and advocacy that we want to impart sa satuyang mga kabataan in order to create a positive change sa sindang komunidad tabi, Henry. So, thank you for acknowledging kasi kasuhapon
poco más o menos mga 80 kabataan from different municipalities and different barangays of the province of Albay. Opo. Were able to implement their advocacy. Ngayon nagpapadagos sustainably tabi, Henry. Opo, oo. Itong na-mention mo tabi kung na mga advocacy, kung di ako nasasala, yan so long term nindong pinagmi-mention kan mga nakaagipang panahon nagari direction kan ako Bicol para sa publiko, di ba? Well, tama, Henry. We always want the youth to have an active participation in governance and contributing to nation building tabi, Henry. Opo, okay. Kung saro po sa gusto kong i-upload sa imo, although kaso hapon, binasa ko na itong post mo, itong naghapon sa kuya sa mga parents regarding ba sa scholarship yan sa SL. Binasa ko na so official standindo kan ako Bicol duman, pero mas maray po gayud na baka pwedeng ma-expound tangon yan. Tami naghapot patabi sa ko kung pido na mga parents. Go ahead tabi. Henry, we have a 3-year diploma course, TESDA, aside from itong mga short-term skills training. Apo. But ining 3-year diploma course kakaiba ni Henry dahil ini pag nag-graduate ka, holder ka ki anom na NC2 certificate. Talaga? Kaya pala dakol so beneficiary ka ini kung anom na NC2 dakol pala ang daradara mo? Well, tama ka, Henry. So, meaning, if you're a graduate of that 3-year diploma course, and lalong-lalo na itong mga trainings pangangaipokan sa rong kumpanya, and you have 6 certificates, NC2, perdi ka na nasa supervisory level. Manager tulos ka, di ba? Baka manager, siguro supervisory level because of those trainings. And that's why sought after yung mga trainings na yun. Opo. And last year, we were able to come up with a sizable numbers of scholars dyan sa SL, among others. Bako lang sa SL ko di sa Bilog na Rion Bicol. Okay. Ngunyan nagpapadagos sinda, Henry. Kasi pag naka-first year ka, and that was fully funded, the intention of Congress is to fund it until you graduate, until you finish the 3-year diploma course. Okay? So, itong nag-first year kang last school year, second year na ngunyan, diretso na ito, Henry. Ayon. Then itong problema. Yan ang good news. Yan ang good news, tabi ko. So, then itong problema. But there are first year that were recruited, Henry. Opo. First year kung so bagong first year. Bagong first year that were recruited na mayo pa man na approved funds or mayo pang notice to proceed. Okay? That is not our policy dahil sa Samoya, Henry, sa Ako Bicol, we open the recruitment on any scholarships or eduk assistance for that matter pag may downloaded funds na. Ayon. Okay. Kung may notice to proceed na. Siguro, especially ito kang SL, tanganing makapag-recruit and then ma-assure ninda na mag-i-enroll talaga. They have all the good intentions pero duman lang, Henry, nagpalyar sa kakulangan kipondo na pagbaba digdi sa Bicol region. It's not really the fault of the institution but the projected budget na dapat ibaba ng Department of Budget and Management and alokar sa 3-year diploma course from 3 billion ini naging kabanga na sa Henry. Ay, nako, dakulaon so tabas naging 1.5. Dakulaon so tabas. And then syempre pag-abot sa enrollees man and recruitment, makukulangan man tabi, Henry. Ano? Iyan gusto tayo ipaliwanag naman sa mga kaestudyantehan na ang polisiya mitabi, pag-abot sa Ako Bicol Party List, for the past 15 years, nayaong kita sa Kongreso asin padagos na nagsusulong kang programa sa sektor kang edukasyon, scholarship program, eduk assistance. Bago mag-recruit, bago magpili ka mga benepisyaryo, ikaw na tabi dapat ki-approve na pondo. Ayon. So kung may pagre-recruit man sa SL, that is not
our own doing, but independent of the Southern Luzon Technological College. I see. Pero ngunyan, Henry, siguro, sabi ko na nga ni, siguro dahil magbarasulan. This is not fault finding, but we're looking for a solution. In fact, I reached out to Secretary Kiko Benitez of TESDA na kung pwede madagdagan alokasyon digdi sa Bicol region, considering that we have a capacity more than enough to accommodate itong mga gusto mag 3-year diploma course. Sili Henry kung may positibong response niya, pero he answered in the positive. Big like niya sa kuyang message kaso hapon. I will visit him in his office by next week. Pangaling may paliwanag ko sa ang sitwasyon. Ayun. And siring man, Henry, I reach out Senator Bam Aquino, the chairperson of the Committee on Education sa Senado, to champion the augmentation of the budget on the 3-year diploma course. Nganing madakol kitang maakomodar na mga kaestudyantehan digdi sa Rion Bicol. Opo. Kung ikuan ko lang ulitin ko lang po, itong naka-enroll na first year, dire-diretso na po ito. Dahil na pong problema ito. Hanggang third year, ano? Ito naka-enroll na linawin ko, Henry. So, nag-first year kang last school year. Kan last school year. Nangunyan, second year na sila. Oo Dire-diretso na tabi yan because there is a continuing appropriation for that purpose na makatapos sinda sa 3-year diploma course. Iyan po kung regardless kung saan po sila naka-enroll na eskwela, ano sa isa ilang po yan? Regardless po kung saan sila enroll. Naka-enroll na eskwelahan po. Like for example, we also initiated in Camsur, Cam Norte, in even in Sorsogon. Dire-diretso na tabi ito. Hindi lang na-recruit na first year. Inilang sumalaog mo niya na bagong sa first year mo niyan. Inilang an medyo kwantabi and may concern kita tabi ko. Yes po, na-recruit na wala pang notice to proceed, meaning wala pang downloaded and approved funds. Ito lang ang nagka-problema ka dito. Alagad. Sabi ko sa mo, Henry, kulang supondo na naaprobahan kang Department of Budget and Management. And therefore, bako man ito gabos, they ma-accommodate. Some of them will be accommodated. Very good. Because, yes, Mari ang tabi ang kong anyway, nag-reach out pa lang kamo sa TESDA head, Buna kay Senator Bam Aquino, may chance na matabangan ini na medyo kwan mo niyan, nagka-coolback mo niyan ng mga bagong enrollista. Tabi kong? Well, there's a chance, pero syempre, di kita pwede magbuhi kita taramo na di ka pa sigurado. But we will do our best within our capacity to find a solution digdi sa bagay na ini. Kasi alam mo, Henry, pag pinag-uurulayan ang puturo ka totoo yan. Mga kabataan, edukasyon, talagang very emotional yan. And, we don't want them to fail, and then we don't want them na magkaibusin na kumbaga emotional instability dahil dyan sa kinakaampang nindang problema. Kung ano po sabi ni Senator Bamta, mibig ko man ini personal, dakol man talaga siyang advocacy pag-abot sa mga free college education o education tabi regarding sa concern nindo. Well, he's always accommodating pag-abot sa sektor kang edukasyon. Be it noted, Henry, that Senator Bam together with Joey Salceda and ako Bicol Party List sponsored the universal access to quality tertiary education. Tanganing libre na baga ang tuition fee sa mga pampublikong universidad sa Colegio. And yan ang padagos yung pinagsusulong talaga. Pinaka-mayor niyang advocacy, siring man kang ako Bicol Party List. And sabi niya, magtulungan tayo and ask the kung pwede, pasulatin natin yung involved na school sa aking opisina. Yes, and, very good. He will make representation also sa TESDA. Oo. Ako kung medyo nakakahiling akong liwanag, pero di ko na kita makakumpiyansa. Pero gano'n, may liwanag akong nahiling tabi sa problema ngayon, na may solusyon tabi magigibo. There's always a way na maanapan ta ang solusyon. So, Leonta Henry, kung
paano tagigibuhan. Okay. Kung salamat tabi sa bagay na yan ha, buda sa effort na yan, may saro pa akong gustong ihapot sa Indota. For so long a time baga, lalo ka nung minaging bagyo, nailing ko sa effort nindong ginibo na relief operation sa Rapu-Rapu, nakaabot ka mong Katanduanes, etc. Kumusta po so resulta tabi kay ito, Congressman, na pinagigibon nindo para sa tuyang mga nabiktima kang bagyo? Well, nahiling ta, so lugmok na sitwasyon kang mga kababayan ta, lalong-lalo na sa island municipality kang Rapu-Rapu, Opo. and then duman naman sa province of Catanduanes. And we continue to do relief efforts. Siring ka pinagigibuta sa ng panahon. Yeah. And kanakaaging bagyo yan, makita sa Masbate. In fact, we conducted not just relief efforts but medical missions. And today and the next day, matulak na naman ang Ako Bicol team pasisiring sa Cam Norte. Tanganing 9,000 families naman ang matawan taki tawang sa pagiki mga food packs. Opo. And after Cam Norte, will proceed to Camarines Sur, duman sa coastal areas kang partido. Ayun. Camarines Sur, tanganing makover taman, Henry. So, we do the best that we can. Tanganing makapag-reach out sa mga kababayan tam Bicolano, tabi, Henry. Opo. Congressman, salamat na maray. Baka po may gusto ka mong i-share latest tabi sa Congress o ano pa man, patikan sa inyong trabaho. Go ahead, tabi. Mayo naman, Henry. Masyadong maribok sa Kongreso. So, digdi na lang kita sa... Digin na muna kita. Digin na muna kita. Salamat, Henry, and sa PBNDC Jimmy Maraynaldo, tabi. Okay. Thank you so much, mga tugang Attorney Alfredo Galvin Jr., Congressman, Representative tabi kan Ako Bicol Party List. Maribukon man ang Alright, sandali lang ha. Ikuan ko lang ha. Ang pinaka-importante kaya na kunata gusto kong makauron, kasapon baga, pinunan ko nita. Siga nga po sa kuya kan mga parents, no? Siga nga po sa kuya kan mga parents. Siguro sabi nga ni may inapudan ako, naghibi na da so akin ya, etc. Tan mga scholars pala niya, bako man sa nasasatuya sa probinsya, may taga Masbate, may taga Catanduanes, may taga halos region-wide, ang nag-i-eskwela dyan, mga tugang sa SL. Inapunan ko man nga si Ma'am Hanilet kay ini, nga ko Ma'am Hanilet, may kuwang ko tabi, i-float ko tabi ini na isyong inita, kay puan sa mga magurang malinawan. Sabi ni Ma'am Hanilet, okay na nga po. Dahil nga yung problema po yan, ha? Anyway, medyo nakakahiling kitang liwanag. Kamutabing naganangog niya ng mga parents tabi, itong so naka-enroll last year, kan first year, ulit. Itong naka-enroll last year, tabi, na second year na ngunyan, safe ka mo. Dahil itong problema, tabi, ha? Hanggang ka mo third year, tayang palang 3-year diploma na scholarship na yan. Safe ito. Regardless kung saan ka mo nag-eskwela, sa SL o kung saan man ka mo, may funded na po na allocation, may allocation na po para diyan. Okay. Ang kwan lang niyan, ang pigigibuhan lang niyan gipaagi. Takon ako sa na Jero mayaman. Ay nako. Kung ako sa nang bilyonaryo ako, ay tawanan ko tulos ang ki 100 million. Oy, ereskwela ka mo. Di ba? Tawan ko tulos yan. Kundi, paano kayo ni nauni nga ang wallet ko ngunyan, gari, sabi ko kay Mrs. Nganya ko, saan ka ngayon, oy, para libot-libot ka. Nganya ko, dyan lang. Baka rin nga baka maplatan ka, dahil ka ngayon pampabulganize. Arug man daw kang kapadaba ni Mrs. Di ba? Now, so nag-enroll ngunyan na first year, ito ang pigisolusyonan. Sabi nga ni Congressman Garvin, di nga kita digdig ki pagbarasulan. Ang gigibuhon na sana, mahanap ki solusyon kung paano makapagpadago sa pag-eskwela itong more than 1,000 na mga estudyante na naka-enrolled. Yan, di ba? Sobra sang limong estudyante na naka-enroll, ito ang pagigibuhan mo niyan. Kaya kamutabing nagdangog mo niyan ng mga parents, dagdagan ang pangaji na sana ini sabi nga ni, ma-approve kang test data, mapasit, nag-coordinate ka. Tama rin man na data na interview ka sa hapon, si Congressman Garvin, at least, mga tugang, nakaigwa siyang kitang tsansa na mag-follow up niya na siya, nag-communicate na sa test da. Affirmative da sa resulta kan test the head. Di ba?
And then, mga tugang, nag-coordinate man siya kay Senador Bam Aquino na siya ang chairman kan education tabi sa Senado para mapag-ururunan ang bagay na yun. As in, pipasurat na sa eskwelahan para po sa siring na concern. Yeah. Nakakahiling akong liwanag, pero di na kita magkumpiyansa. Ha? Kamutabing mga parent, ako kay ang main concern ko sa mga estudyante, sa mga parents, pangadyan nindo, tabi, tangani na mas malinawan ini makaskas ang solusyon ta dyan, tang pigis pa digdi, futuro kan sa tuyang mga kaakian. Hello? Pare, Yeah, morning. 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 Dito man ang 1 million. 100 million. Ni pirang gusto mong itao ko? 100 billion. Salbatana ka pa de. Latusunta ka na. I-imaginean kita, digdi. Latusunta. Diba? Matao kong 100... Suka ba nga? I-ano mo sa DCGB? I-charge ko sa DCGB. So ka ba nga sa ko? Opo. Ikaw mo sa eskwelahan. Hindi ka, pera man an sa imong contribution. Pag nabintata na ito, pera ang contribution mo. Kaya man, tapos ikang magyaman. Baka pwede mong ihiraso retirement ni Madam. Okay. Okay, Sarawayon ka. Bye-bye. Ning dudes na hindi. Sarawayon ini na. Di ba, itong pinaka-concern ta sa satuya tabi ng mga kababayan, may kinaraman tabi sa isyong ini. Ulitong ko tabi ha. Regardless kung anong mga kontrobersiyang yan, controversial issues that happened mga tugang today, this year, no? Igilid yan. Ang importante digdi, pag-irestoryanta sa futuro kan sa tuyang mga aki, tang edukasyon, day an nakukuanin si Sayman. Imagine pa lang kung mag-graduate ka dyan sa 3-year diploma, pero itong insito na daradara mo, anom? National certificate. Pwede kang maging supervisor and eventually, pwede kang maging manager sa imong pinagatarabon. Kung iyan po, mid-bid pati yan sa abroad pag naka-insito ka. In fact, sa abroad na may mga kamid-bid ako, pag nag-apply ki driver ka sa sarong kumpanya, pigagadan sinda ki insito certificate. Di ba? Sa tuya, okay lang na driver's license lang. Sa indatwo, in situ, 6 certificates tabi ang involved pag nakatapos ka. Dakulang tabang sa futuro kan sa tuyang mga aki. Harani kaya sa sakuyang puso ang edukasyon, mga tugang. Sabi nga ni kan sa kuyang magurang ka ito, ang sa kuyang ina, ang sa kuyang ama. Taali kami sa bulod. Oral daw kaming arado sa bulod. Aba ko man oral daw. Domingo, Sabado, pagdaing klase, maarado sa rice field, maarado sa tagbakilid na bulod, mahilamon, matanong kamote, matanong balingoy, matanong kiparoy, mahilamon, maasyab, maginik, masanggot kang nyug, mabukod kang nyug na nagdadalagan duman sa ampas, makupra. O yan ang buhay bigay ito kang elementary school. Sabi ka naman ko, ina ko, kung habonin do ka yan na mga trabahong yan na mga papagalonon ka upag surugoon. Puro kami lalaki kaya na magturugang. Kung habonin do na pagsurugoon kaan na kamuan mag-arado, kamuan magguyod kang karabaw, kamuan maghilamon dyan, kami masakripisyo para paeskwelahon kamo. Mag-ireskwela kamong tol-tol. Tayan ang malibre sa Indo sa pagpaparaarado nindo. Pakadangog ko ka ito, Junior. Hinigusan ako mag-eskwela. Hinigusan ako mag-eskwela. Nga ako, maduman kita sa daraga. May eskwela ko sa Albay, sa Legazpi. Di ba? Kasi, mga tugata, iyan ngayang edukasyon, sabi kan sa kuyang magurang, di nga kang kimakakahabas sa Indo. Di kang kimakakakuha sa Indo. Di ba? Pero may man ang pigasabi ka, di bang parents sa Indo. Sisengan maikit kan sa Indo na edukasyon na yan na ineskwelanin do. Di kang kimakakakuha sa Indo. Ilinga nga kami. Di ba? Di ba? Ang trabaho kan sa kuyang ama, arog ka ito, sa rice, sa farming. Di ba?
social na nga ng apod, farming, pero pag tios ang apod, para uma. Di ba? Kaya, concern ako digdi sa mga estudyanteng ini, magayon so sinabi ni Congressman Pidona, day pagbarasulat, this is not the time, mga tugang na maghanap ki may diferensya. Sisay ang may fault digdi. Magayon, na dapat day kipagbarasulan. Ang gigibuhon mo niyan, hanapan ki solusyon. Di ba? Kaya kamo tabi, ay sandali lang ta. Baka may nag-upload sa cellphone ko. Pasensya na kamo ha. Baka nag-upload kamo sa kuyang Glow Buddha Smart Number. Unipig charge ko kaya. Di ba? Iyan tabian sa tuya na concern. So futuro asin pag-eskwela kan mga aki sa tuya nat iprioridad. Di ba? Mas regardless kung anong inadalan niyan, technical, 2-year course, may future diyan. Dakulo na kung kamidbid na mga estudyante, mga magurang na nag-asinso. Nagtapos lang ki 2-year course. Mga mayaman na, marin ang buhay, di ba? Hello, good morning, Manong Bert. Yes, Kuya Henry. Yes, sir. Good morning po. Good morning. Yeah. Gusto ko mag-participate sa edukasyon ang topic. Yes, sir. Yun Go ahead, please. Yun ang pinakamarhay na topic na ulit-uliton ta, lalo nun yan na nasa moral recovery kita. Yan, exactly. Kung tabang talaga ang may edukasyon. Yeah. Talaga, i-move forward ta, duman pa kung sa nakaadal, kundi ang pagpadabakan sa tuyang nasyon, maging punto sa pag-adal. Sa nga ginigibuta ini sa ngaran kan sa tuyang nasyon. Kung di ka asinsado ang nasyon. Yes. Kung di ka may adal talaga, asin marhay. Kaya congratulations po sa indong magurang Sir Henry kasi may marhay siyang pundasyon na itinaw sa imo. Ang mga punto mo na pagtataram sa aire, talagang dakulang tabang influensya sa yan dahil ang pundasyon kan mga magurang, dakulang tabang sa pagtukdo sa mga kaakian. Yes po. Yes po. Bako mag-adal tanganing magyaman. Bako yan ang magayon na mag-adal tanganing makapagsilbi ni marhay sa sadiri, sa pamilya, at sa komunidad. Makapagsilbi. Magkaiguaning edukasyon na makapagsilbi. Magkuyaman. Kasi pag ikaw nagsisilbi, malang yaman mo. Nanggad. May naman mo ito. Totoo, sir. Yung nga nilapigtataram sa kuya. Kita nga ngayon, haloy-haloy ka na ngayong silbi, pero di ka man niya nagyaman, una mo sana yan. Iyo baga. Pero di nito kaya bayadan ang kayamanan ko. Iyo dahil akong kwarta, pero yan sa imong kwarta ko. Kaya ko, tagabitong ko yan. Kung mapasubli mo, kung maray kita, ang diskarte kang buhay, pag-ugmahan ang direksyon. Maugmahan sa ibo mo, na edukado ka. Ang edukasyon na nakuha mo, ang pundasyon, na hali sa mga magurang na itinudok na may pundasyon hali sa mahal na Diyos. Opo. Dakulaon po ang inaabutan ng direksyon. Nagtatabang talaga sa sadiri, hindi magiging maraot, ang mapapakaraot. Nagtatabang sa kapwa, tanganing dahil maparaot sa kapwa na nasa sa ano. At yan, ang direksyon, mapakarahay ko ang sadiri ko, nga makasilbi ako sa kapwa ko, kasi mapakarahay ko man ang komunidad, nga sa tuyang nasyon, pakung-arif ka iningo dyan. At ilang nga kahapon sarong from the NFA, at sa iyang kwa na, bagunta na ang konsepto kan farming. Bago na arado ta. Kasi man magusto ka na. Totoo, sir. At iyo nga nang pagsabi ko. Arado sa naan. Papagalon. Iguan ng teknolohiya. Ang kakayahan. Bilyon-bilyon ang kwarta. Natatakot ibuho sa agrikultura. Sa edukasyon kang agrikultura. Kasi agricultural country kita. Sa itong kadalagan ang edukasyon ta. Ang kompetensyaan, bago dapat. Kaya nga sa man na gusto kong ang kooperatiba. Kooperasyon nilang bangsaro. Kundi po kita kaini magkasararo na magtarabang-tabangan. Dahil nga ni sabi sa baga, lakaw ka mo asin maglingkod sa kapwa. Lakaw ka mo asin magpatarabang-tabang. Ako ba sa luwas, dahil na kita nagkakamiridbidan. Ano daw? Tama, sir. Dahil nagtarabangan.
So, Yeah. salamat po sa ating Salamat, sir. Nag-express lang ka sa kuyang Opo. matian ba na Yeah. No problem po, sir. No problem. Sa moral recovery kita. Yeah. Thank you. Thank you so much. All right. Thank you so much. Sa magayon na puntong yan. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Iyo baga, tama ito na point niya. Ako talaga nagdakula akong mga tugang sa kwan sa Carabao kung paano magtanom diyan sa bulod, no? Pero ngunyan, kadakol ng mga technologies na pwedeng magamit, di ba? Kaya ang edukasyon, kaya kamong nagdadangog mo niya ng mga teenagers, mga aki, pag pipa-eskwela kamo kan mga parent din, magtultol, mga tugang sa pag-eskwela, ta importante po ang satuyang edukasyon. Sabi nga ni kang sarong texter ta, pero ngayang edukasyon baga ngayon yan, for sale naman. For sale, pero dahil basta-basta pwede mako sa imo, di ba? Ang profession baga, albawa, gari baga ang edukasyon ay may pinakamakaskas na nagari barter system. Halimbawa, doktor ka. 'Di ba? Nagtao kang serbisyo sa pasyente, babayadan ka. 'Di ba? Abogado ka, whatever, engineer ka. May reciprocal. may value, may balik. Mga tugang in every services na pigataw tapo sa satuya na kapwa. Hello, good morning. Sir. Good morning, ma'am. May hapot lang po ako. Ay, sure po. Anong hapot? Hindi po baga sa Bakakay. May iba akong community college. Okay. Opo. Una ko po. Ano siya? Unyang pong school year. Bali may vision po dyan na 240 per unit. Opo. Ngunyan, ano pong hapot, madam? So, iyo po ito. Una ko siya community college. Nata daw po ito o naging may tuition na 240 per unit. 240 per unit? Opo. Sige. Ipapalap ko po, ha? Opo. Ipapalap ko, tabi. Iyan kaya, madam, ang aram ko kang community college po, dapat iyan, gari mailog mo sa Unifast, sa CHED. Aputon ta muna sinda kong nata. Taday ko po, kabisado po ang nangyari kong nata iyan. Iyo. Sige. Ipa-clarify ko po kay Jomar, ha? Kang nakaaging last year po, wala man po kaming binayadan. Parang niya lang na nag-second year na, Iguana. iguana. Di mo kaya, madam, magbayad? Ano po? Wala man. Karaman sana po. Sige. Kung maliwanagan. Ipa-follow up ko po, ha? Padumanan ko po kay Jomar. Okay, bye-bye. Thank you. Di ba? O yan, tabi. Sabi ni Kaptoy, good morning, Pade. Nagtutubod ako na maresolveran ang problema. Yan. Dahil sa koordinasyon kan AKB, nagtutubod ako na maresolbar ang problema kan SL dahil sa koordinasyon kan AKB Congressman Pido Garbin kay TESDA, Chairman, Asen Senador Bam Aquino para maresolve ang matawanin pundo ang programa kan 3-year diploma with in-situ certificate program. Thank you, Tabi. Kapitan Toy Barajas. Matindi ka man pa Ako sa iling ko, ako nakakailing akong liwanag. May kinaraman po dyan sa bagay na yan. Pag-graduate mi po, gusto mi po sa DPWS para sarawayon ka na. Matrabaho ka sa DP. Ponde ako din doon dyan, ha? Matrabaho ka sa DPWS ta. Teka daw kaan. Andap. Ang sabihin mo dapat, pag-graduate mo, matrabaho ka para may bangon mo sa ibong pamilya. Ang pagyaman, John, actually, destination yan eh. Kung pero gusto mo talagang mag-uro illegal ka, bahala ka sa buhay mo. Pero day ka mahaloy. Ang anuman mga tugang na illegal na pinagigibo, sa nagkapera sa na iyan na panataon o panahon, magiging maugma. Habang naghaloy, may mataram, noy, tama na. Sa pagtaramnan sa imo, kan sa tuyang kagurangnan, ibabalik mo ang sa imong ginibo, asin ang padusang balik na sa imong isusuprir. Kaya sa dapat sa pinagigibo toral daw, sabayan niya to ning pangadji, hagadan niya to din giyaan mal na Diyos kung ano sa tuyang gigibuhon para day kita masala kan sa tuyang direksyon. Di ba?
Oh, good morning Kuya Henry. It's so sad to say na up to now, dahil pa talaga ninahali ang mga Dracula na sanga. Alright, balikan ko ini ha. Balikan ko po ini sa may matakon. Alam ko na. Nag-agi ako dyan. Tama ka po. Balikan ko lang ini ha. Totoo. Happy birthday po sa muyang tugang na si Juanito J.R. Dado Jr. Stay happy and enjoy your special day today. Salamat. More power. Alright. Nag-agi ako dyan. Balikan ko ini sa matakon issue ha. Tapudan ko si Mayor. Hello? Hello, Kap. Kap. Kap Toy. Kap. Ang gusto ko niya. Ang gusto ko ni Kap na apod. Hello, Kap. Hello, Kap. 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 Tapos. Tapos, Kap. Okay na tayo. Minatubod kami sa imo, Padre Henry M. Masado ka mo. Sir Hen, sana po pag may edukasyon na ang sarong tawo, sana dahi paggamiton ang kaaraman para mangapak ning kapwa at dahi gamiton ang edukasyon para mangaba sa banwa. That is a good point. This is a good point. Gamiton mga tugang sa karahayan nin tawo asin sa komunidad. Tangan no, iling ang issue ni Alice Go. Iba pang mga issue baga. Iling nga. Dahil ko rin pwedeng itaram sendo. Isipan nindo. Ang mahal na Diyos, may freedom na titao sa tuya, mga tugang. Titawanan kita nin freedom. Kaya nga ni kita, dapat maghagad sa iyan ng giya. Paminsan ang giyang yan, sa satuyang kaugman sa buhay na magkaarugan, natitintarang kita nin demonyo sa satuyang lugar. Ang demonyong iyan, dahil mo maripado, kung anong itsura niya, pwedeng galing magayunon, pwede, kung siya king or queen of, ano po ito? So, pigapod na, deceive, panluloko, deceiving personality. Kaya dapat kita, mga tugang, maging mapagmatsyag, maging mapanuri sa satuyang pinagigiribo. Oh. Sorry po, nalingaman ko susunod kong words. Hello? Yeah. Morning. Yeah, morning. Kap? Kamusta tabi, Kap? Kap? Okay. Kap Toy. Oo. Manawa kita. Oo. Wara pa rin. Lumuwas ka sa kwarto, pero ay, katabi, Kap. Lumuwas ka sa kwarto. O kung saan ka dyan. Kaya magapot. Ha? Dahil ka na magapot po na hain ako. Okay na. Klaro na. O malinig na. Nagluwas ka. Lumuwas ka. Okay na. Sige, go. Kaya nga rin ka din. Dahil ka magapot po na hain ako. Alam mo na kung saan ako. Okay. Okay. Nagayunan kaya ako inumukhang panahon na kita mga arapati. Ano kita kan mga magulang ka na ang importansya kan sa pag-aaral sa panahon. Yes. Kaya lang, sa observasyon ko bilang na nag-administer kang barangay, nadakol lang ngunyan kan mga aki, na dahil natatawan kan siring na pangadal kan sa indang mga magulang. Kaya nadakol kan mga dahil nag-aaradal ngunyan. Habo na magdangog, ano ba? Oportunidad ng pag-aaral. Nadakol lang mga tinatawang asistensya kan mga manlain na ahensya. Yes. Pero ang agad nagkaka-interest dahil manatatawan kan mga magulang guide na mag-adalan sa inyong mga ate. Totoo. Okay. Kaya salamat kayo na kan programa mo pa din na nabanggit ni Kung Pido na tatawan ng
naharapan Solusyon. solusyon sa problema sa SL. Oo. Sa paagi siguro kan koordinasyon kay kay chairman kan TESDAT kay Bamakino. Kini ako nagtutubod ako nang tatawan ni si Ayo, tamang iyo migo, kaling ko. solusyon. Mahirap yung mga tawong ini, ining si Senador Bambol ang testa. Mahirap yan pare. Misplace ang mga estudyante. Kahirap baga, di ba? Amo tabi pa di dahil sobra kadakul ang mga na gusto makapag-eskwela na sa siring na matawan ni siring na kuan sa programa kang 3-year program. Kaya sigurado ako na tatawan ini attention kan mga tao na dudulukan ni Kung Pido. Opo. Kaya, Okay. tutubod mang giraray ako sa kakayaan, kapasidad ni Kung Pido na ini madalaran niya, ma-explicar niya ng tama para matawan yung 1,000 plus na estudyanteng nag-enroll ka first year sa 3-year program ng SL. Yes. Okay. Salamat, Kap. Mabuhay ka. Ingat ha. Ingat. Mabuhay ka pa rin. Pero di ka magpapatunahin ako. Bye-bye. Okay. Thank you, Kap. Toy Barahas, mga tugan kan Barangay Sagpon. Si Kap Toy kay aliko ng midbid. Hindi kasabay-sabay ko indikato dyan sa UST. Good morning, Dr. Melinda de Guzman. Sabi ni Madam, good morning, Sir Henry. Very good on ang motivation and encouragement mo sa mga students. We are blessed po na nakatapos kita sa pag-aaral through the very effort and hard work kan mga parents ta po tabi. God bless us all. Thank you po, Dr. Melinda de Guzman. Madam, good morning tabi sa imo. Regards tabi dyan sa graduate school sa Open University kan Bicol University. Yan. Regards po kay Dr. Emily Agunos. Yan. Dr. Melinda de Guzman, Madam. Salamaton po sa imong reaksyon. Hello? Mano? Amigo, Yeah, morning. Amigo, gusto ko lang i-report Aha. na irak ninyo sumurira sa ngunya na oras tulo-tuloy ang trabador. Manong Rick? Tapos sutuang bako naka-parada, naka-display sa oro itaas. May pagpalibong ang payo ko niya, Manong Rick, ha? Tabi, iyo. Dahil nag-report nga ni kita ta oral daw baga tigre paro tayo ni. Sa kahiwasan kan tinampong yan, na pigri-black dyan, buda ining so sa left side ade, kung halik kang ginubatan, ang nagtrabaho, tulo. Tulo lang tabi. May bako, nagkaparada duman sa taas na parte. Iyo. Sa kabaga. No rin matapos ang Manong Rick kung araw ka ng trabaho dyan. Sa December pero daing taon. Ipagba mo naman ako mo niya na aga. Awinda. Pero daw ka talaga ni Jimmy. Ako ko naman, talagidad naman ako. Ako ko naman, nadawg ako. Ako ko naman, nagidad. Ako ko na. Okay, salamat. Bye-bye. Bye-bye. Ano ba yan? Ano, John? Commercial o sa Angel? Si Angel muna? Angel! Ay, ikaw muna. Angel, standby, Angel, ha? Standby muna. Oras natin, 8:30 na po. Nin morning. Ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years.
Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services! AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang, alas 8:35 na po nin pagkaaga. Aram daw po nindo na pag-abot sa edad na 50 paitaas, dakol na ang mga nagbabago sa satong hawak. Kaya importante po nakasabay nin healthy na pagkakan as in ehersisyo. Nagiinuman kita nin mga multivitamins na angko para sa edad na 50 paitaas. As in iyan, iyuan multivitamins plus mineral Centrum Silver Advance. Ang multivitamins plus mineral Centrum Silver Advance may kumpleto na nutrients from A to zinc na ina-adjust ang level para sa mga edad na 50 paitaas. Nagataoman nin tabang para sa healthy na puso, as in strong immunity, kasabay nin tama na pagkakan, as in ehersisyo. Napatunayan man na nakakatabang ang multivitamins plus mineral Centrum Silver Advance na ma-improve ang memory habang nagkakaedad, kasabay tabi nin husto na diet as in exercise. Kung ang edad 50 paitaas na, mag-multivitamins and mineral Centrum Silver Advance kada aldaw, kasabay ng proper diet as in exercise. Multivitamins and mineral is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Report tayo! Mula po dyan sa labas, kasabay mga tugang si Angel Mostasa. Daragdag na bareta. Good morning, Angel Mostasa. Yes, good morning, VP Henry Maceda. Good morning to? Sa mga dugang kapag bareta, VP. Okay, go. Kadana, kan makuakan Special Rescue Force, tagapagsalbar, kana Bureau of Fire Protection Legazpi and Lawas, 19 anyos na person with disability. Naenot na nga na-report na nawawara. Ay, nako. Na Barangay 15, Ilawod East, Barangay Legazpi City. Kaso hapon, VP Henry, na alas 3:15 nin pagkahapon. Civic public service sa tuya, digdig? Kaso hapon? Yes po, VP. Ay, nako, kay Rakman. Condolence tabi sa pamilya. Opo, kahapon na hapon ni VP Henry nakuha. Pero dahil nga ni baga sa bakuna araw ka ito ka-accessible, itong subaguanin ni informasyon. And hinanap ko pa talaga, VP Henry, so Fire Marshal kan BSP Legazpi para makonfirmar na kung itong pigpangapudan dyan sa tuya, iyon na mismo itong sunakuha dyan sa Purok Uno kan Barangay Lamba. Opo. Segundo VP Henry kay BSP Legazpi Acting Fire Marshal Senior Inspector Zores Ray Uyardo, matapos na kan Miyerkules, Nobyembre 19, ka naghagad din tabang sa ita
ang kapulisan kan Legazpi as in ang pamilya ka nasabing persona Mhm. dahil sa pagsasabing naulog ang biktima duman sa salog sa indang barangay. Mhm. Tulos man VP Henry na nagresponde ang mga tagapagsalbar o ining Special Rescue Force ka na BSP katuwang ang Coast Guard Legazpi Substation alaga dahil sa halangkaw VP Henry ang tubig duman sa salog asin makusog ang sulog dahil Oho. hinahanap. Mhm. Kaso hapon VP Henry mga alas 3 din pagka hapon 3:15 may duwang binatilyo da VP Henry na nagbabanwit dyan sa may Purukuno kan Barangay Lamba kasi nag-informar sa estasyon na may nahiling silang nagpapataw-pataw na lawas asin kan nagresponde itong Search and Rescue Unit Pangyayari. kan BSP asin pigapo dan VP Henry itong pamilya kay itong nawuwaran posibleng ni VP Henry na pinag-identify na ito nawuwaran ni dang sa pamilya. Oho. Sikun man VP Henry sa investigasyon na nasa lado yan kan Legazpi PNP sa pagipagurong taman kay Chief of Police Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. Idinara pa man siyempre formalmente ining lawas kan biktima duman sa Legazpi City Hospital para sa tamang deklarasyon kan attending physician. At ang ipigdeklara na ni VP Henry Gadan mantang nagsayuma naman ang pamilya kaining 19 anyos na perarom ang lawas kaining sa autopsiya dahil sa natutubod si VP Henry ay ni an purely accident. Sa ngunyan VP Henry ang lawas kay itong personang ito anyaon dyan sa Sarong Polnaria sa Barangay Buktong, Legazpi. Ay, nako. Nung sa VP Henry, ang nagkaptangman ka na pagiramdom na City Fire Marshal kan BSP Legazpi. Okay. Panawagan po natin na patuloy po tayong mag-iingat. Yung mga bata po, yung mga minor po natin ay wag po nating hayaan na naglalaro or mag-isa na hindi nababantayan upang makaiwas sa ganito pong mga insidente. Pati na din po yung kahit hindi minor pero medyo tawag natin hindi na sa wastong pag-iisip, kailangan din po natin silang bantayan upang maiwasan ang ganitong sitwasyon. Paalala lang po sa amin sa Bureau of Fire Protection po na may mga ganitong insidente. Agara pong itawag sa amin at andyan po kami parate at magbibigay ng tulong kung kinakailangan po. Panawagan po natin na So, yan po, VP Henry, pangaputan man ni Fire Senior Inspector Doris Ray Oyardo. Pipa, kumusta ka VP Henry ni Sir Amor Lagilles na BSP Ginubatan? Kamidbid ko yan. Oo. Sabi niya VP, marani na dapo ang December, Kibleton Kumanda, so BSP Ligaw. Wish ko regalo mo? Apo. Ayan. Para mo, taraman mo. Yes. Very good. Salamaton po, ma'am. Kamunan, sir, kamunan tunay. Pass. Okay. VP Henry, ang mga follow-up naman sa mga pangyayari paligid sa Legazpi, Ay, nako. Thank you, Angel, sa follow-up report na. Kung kaya, nag-public service mo yung kasuhapo na nawawara nga nito na sarong 17 anyos. Ano? O ito pala, na-recover na mga tugang kan mga rescuers na wala na pong buhay. Anyway, ipangadya na lang po sa iyang kalag para po sa kapahingaluan. Ha? Condolence tabi sa indang familia. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Yes po, tungkol sa ano, sir? Ano po kaya ini? Para-tricycle po ako. Opo. Kapulong po, since naano na po baga nasabi po sa Commission Traffic. Yeah, oho. Kapulong po kaya na pulurom na tricycle. Iyo po. Tapos po, sa mga e-bike na nagpapasada. Aha. Garaw na sinda dyan sa main road. Nagpaparasada na po mga e-bike. Ano daw po, ganito po yun na ano kang syudad o kang sisayang pwede kayan mag-ano. Iyo ano. So, inot sir, mga kulurum dyan, gari pig regular so iba. Iguan na naman, dakol na naman ang kulurum mo niyan pala. Dakulong po. Ay, nako. Sige ipaabot na po sa kwan. Oho. Sa may engineering office, Iyo po. Oo. Tapos po, ini kong mga e-bike. Oho. Ini ang ano, kung minsan, di man po bagay nakarere. So yan, pagpapasada na rin lang. Ay, nako.
Sige sir, tayo paabot ta sa Police Boda sa Committee on Transport Public Utilities ha. Opo. Opo. Salamaton pong maray sa imo tabing concern. Alright. Sige po. May commercial ka pa yon? Pwedeng madali. Joshua, madali lang Joshua ha. Madali lang tabi Joshua. Tamay asikaso na. Kung madali on sa natabi Joshua, dahil ka magiro dyan ha. Dahil ka magiro. At kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo.
maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing 10,000 pesos. Best in costume 10,000 pesos. Asin best in musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas, Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Lusal, City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB, always number 1, always at your service. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Ang hapot. Kay ba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, 5 minutes. Mga tugang bago po magabot ang alas 9 in morning. Digdi po sa indong programang Anhapot. Good morning, Joshua. Good morning, Bibi. Yes. Good morning sa mga parantabay. Yes. Igwa ki 5 katawo. May 5 katawo. Igwa ki 5 katawo. Oo, ngunyan. 4 ang nagatrabaho, 0 ang nagatanaw. Kaya medyo... Aram ko na kung sa inyan. Hulaan ko? Sali ko? Bako. Sain? Sa tinampo? Patuloy dyan barangay Busay. Ay, inda. Sa daraga. Oo, ngunyan. May... Yan ako dito sa area dito, Henry. Ang traffic situation mo niyan, ang gabat kan bolos kan trapiko, magpondo man sa may tulay kan barangay Busay, sundo na yan digdi sa may bulangan kan barangay Malabog. Nagkabiyo na kaya depende sa mga bihikulo, pati mga heavy vehicles, arab kaning mga dump truck, na may kargang mga quarry materials, mga bus, mga truck, asin iba pa sabi dito Henry, kundi ang mayor na rason na nareparo kan mga motorista, medyo bagulbol ang dalagan ka na patrabaho tabi dito Henry duman sa area. Eh, plungani na, hali ka sa barangay Kulyat, asirin ka sa barangay Busay, so nagatrabaho kan approach kan tulay, igwa mang kilimang tawo. Iyo. Tugaring, 4 ang nagatrabaho, 0 ang nagtatanaw. Iyo. Kaya medyo haluya, sabi kan mga motorista, medyo haluy ngayang matapos ang approach kan tulay, na kung matapos ko na, iyo ang mga katabang-tabang na tayo na magkausa rin mga haralabang gubot ng trapiko, digdi sa barangay Busay and Malabog area tadi dito Henry. So iba man na portion kan tinampong may road reblocking tadi dito Henry, patag na ang salog, pero tayo pa man tigubuhusan as of now. Heavy equipment pa mo na ang mahiling ta sa area. Pero ang sitwasyon kaya kan tinampo, two-way. Tahaw ang tigiri block. So malik outer lane kan parehong wala buda tuong linya. Parehong bukas tabi dito Henry.
kundi anhaloy niya itong pinag-describe ko po pa kan mga nakaaging aldaw, nagiging imbudo type ang sitwasyon kan tinampo, kami GPO't na, duman sa may parte kan tulay, nasagtod mo niyan, tigtatrabaho pa tabi dependre, na mapahiwat. Kundi medyo diit ang nahihiling ng mga trabahante sa lugar as of now, kung kaya medyo halaba ang linya at mga behikulo. Imagine po sa may tulay, sundo sa Bulangan kan Barangay Malabog, bumururoso, napapakagaw na sana sa payo ang ibang mga motorista at mga commuters sa DBPNR. Papanigurado, malilate sa paglaog sa trabaho. Mas nga na ako na problema kung paano ako makabot tulo sa sentro kan Daraga Albay. Arcaining medyo gubot na naman. Aba ko man actually gubot, kundi medyo halaba ang linya kan mga behikulo sa medyo bako marikas ang dalagan, tapiot naman sa may parte kan tulay. Yan tanto, itong hali kan Daraga going kan direksyon kan Kamalig and 3rd District, ariglado depende ang sitwasyon ta marikas ang dalagan kan na kan mga behikulo. Kundi ang may problema lang ngunyan, iningali kang Malabog, going kang Busay and sentro kan Daraga, medyo problemado ang mga motorista and commuters. Nakabalik na naman sa sitwasyon kung kan mga nakaaging simana, medyo magabat-gabat ang gulos kan trapiko. Okay, good. Yan dito, ang sitwasyon nga tungo niyan, dahil digdi sa Barangay Malabog, Joshua Bino, DCGB. Sabi ni thank you Joshua sa report hali dyan sa luwas. Sabi ni Sir Arnold Rocha, so tinampo ngaya dyan sa Biga Arimbay, kadakol na kang kalot. O sige ta, ipahiling ta ha. Ipahiling ta migo ha. Tapos, so pasensya na po, so nagteg sa tuya dyan sa Pulanggi. So sa Pulanggi, tabi. Ay, Jerome, kuha na tabi ni. Taba ka mabit-bit ko ini. Wala kang charger dyan. Jerome, kuha na tabi niyo. Kuha na tabi ni ta. Aram mong kalingawon. Baka madara ko yan. Tabi, ipupurward ko tabi kay Mayor ha. So request po nindo. Ako talaga, naagihan ko yan. Kaso rin kami nagpanaga. Nagpanaga kami na Ramisis eh. Nagpanaga kami ni Mrs. Buda so aki ko. May pigkuha kami sa Ateneo Dinaga. Nahiling ko talaga po yan na sa imong pigtataram, Junior. Nag-agi ka dyan sa Balangibang? Dahil ka ba naguli? Pag naguli, nag-agi ka naman. Dahil no? Yan, nakahoy dyan sa Balangibang. Kadakol kang kahoy, kan sanga, nayaon sa taas. May akasya. Makatakuton ba ka, Junior? Kung mahulog ito nagdadalagan ka dyan sa tinampo. Paging Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Di ko alam kung saan doon tabi. Or paging po DPWH. Bata si ma'am retired na. Bata retired na si Kwan. Bata retired na si Madam na Kwan, si Madam na Lucy. Di kitang mapod ang kibasta-basta. Pero gibang tapong pagi yan ha, tako nahiling ko mismo. Maski ako mga tugang, ninervyos. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye, mabuhay. Tuhod, siko,